Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati ase rituko riarere anyara gakora abene omoyega bw'ogochaka esacco y'abana boda boda ase ekaunti ya Kisii, ekiombe kemanyekanete buna Kisii Boda Boda Sacco, abwo ase banyara konyora chibesa chiabene echi gochia konyara kobasira na kobagendereria nase esecta eyio y'oborindia. Omoriuki oito Ndemo Stephen noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Chiribu chi'abarundi ba boda boda korwa chisub-county kianda chia Kisii nigo baikerana ime ya Gusii Stadium ase omoyega bw'okoigorwa bene gw'ekiombe kiabo kerabakonye kogacha enibo yabo ase ekiombe kiabo erio kogesa efaida y'enibo yabo kera omwaka. Inse ki eyagendereire gotatigania chibesa abanto bakorwa emebuko yabo? Emebuko eyio ekero chibesa chiarure nchikoriegwa na baria baeirwe egasi y'okorenda chibesa chiria. So I'm so proud ya kwamba nimeanza kukua pamoja na watu wa bodaboda in trying to promote trade and investment in Kisii County. Serikali iko imara, tumeingia ofisi, tutafanya kazi pamoja. Goetera omoroberi oyo obwate esiro korwa eserekari enene neye ekaunti ya Kisii, nigo basirwe ne chimilioni isano chiasoa ase ekegancha kiabo. Bado baada ya miezi kumi tutaweka milioni 200 kwa meza hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, my brothers, lazima tuwe na nidhamu. Naelewa nidhamu lazima ikuwepo, ndiposa tuweze kukuza jamii. Arati nigo aegenete omoroberi oyo nokonye korabia na gosira esecta ya bodaboda na gosira obomo bwabo. Omoroberi oyo nigo orakonye eserekari korora baria bare ase ekerengo gia inse giokonyora baimokereire igoro ase Arati aenekire nabwatane na eserekari ya William Samoei Ruto okoba chingaki chia siasa chiarire na ebiro biobokoreri biachakire. Unajua tulikuwa tunabishana na wao, lakini tumekubali yaishi. Yeye ni rais, tumekubali yaishi. Yeye ni rais, na pesa ambazo zingine zilikuwa kwa mheshimiwa rais alilipa jana ndio. Kama nimesikia watu wakitupiga, oh, tuko karibu na rais, oh, huyu ndio jamani. Baada ya serikali kuu ambayo rais Daktari William Ruto anashikilia, mimi ndio nashikilia serikali ya kaunti ya Kisii. Omoroberi oyo nigo oragendererigwe ase ebinyoro korora ababwatani abange berikire ime y'ekiombe eke abwo ase ebisieri bigoire ase abamenyi bonsi nonye baria batari abarundia. Simama hivyo Koripoteria Ndizi TV korwa ase egetii kia Gusii Stadium, erieta riane Ndemo Steven.